Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh, zorqv yie taux zungv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Ih hnoi taux jiex lomc daaih lorz yie mbuo corng nzoih yie mbuo, corng nzoih yie mbuo nyei dingh zepv dorngx liuz deix maaih norm naaiv, deix maaih norm naaiv, dingh zepv dorngx norm hmuangx longx nyei mienh muoz-doic aac. Yie mbuo nyei wuov jaa-dingh dongh naaiv mienh muoz-doic mangc gaax naaiv. Yie naaiv hmuangx lorqc dangh yie mbuo zorqv norm ga'naaiv patv zieqc daaih liuz, yie mbuo cingx haih maaih douz daaih ziux njang mienh muoz-doic naaiv. Naaiv, yie mbuo maaih buo dauh mienh hnangv norm naaiv corng daaih naaiv. Naaiv wuov corng daaih zueiz nziaauc. Yie dorh mbuo mangc daaih naaiv, yie muoz yie bueix naaiv. Naaiv nyei kaeqv biauv. Dongh naaiv muoz-doic, kaeqv biauv forv nyei, mv gaengh duqv fioux mienh muoz-doic naaiv. Gu'nyuoz naaiv forv forv naaiv. Naaiv, guon jienv naaiv, guon naaiv wuov gaengh bieqc. Guon nyei kaeqv biauv nyei gaengh. Naaiv, guon nyei gaengh. Mangc gaax ndiangx yaac diuh fun yaac diuh hlo mv hlo aqv. Nyitv naaiv hmuangx loh mienh muoz-doic. Yie mbuo zorqv ga'naaiv corng ziangx nzengc daaih liuz aqv. Bueix naaiv njang ndorm mingh koi njaih, naaiv taux koi njaih ziangh hoc aqv. Njang hnoi aqv, janx nyei 8 hlaax 14, o, 15, koi njaih daaih 15. Yie mbuo ih hnoi daaih taux naaiv daaih naaiv, dingh jienv naaiv, yie mbuo maaih daaih nzauc, maaih wuom, ni, maaih i norm cie huaav, maaih dauh janx caux jienv yie mbuo huaav, yie mbuo bueix jienv ndoqv hlen. Ga'naaiv mbatc ga'duqv fai mv duqv. Wuom zoux zoux nyei, mbatc zoux lungh hmuangx hnaangx naaiv oc. Ga'naaiv mbatc gaax. A'jang daaih mangc buatc mbiauz tiux nyei, mbiauz biu nyei. Naaiv gemh hlang nyei mbiauz. Dangh ga'naaiv mbatc gaax duqv mv duqv, mv duqv naaiv ih muonz naaiv duqv nyanc hnyouv loh. Gorngv duqv mbiauz naaiv se dorh mbiauz mingh zoux nyanc. Mangc gaax, koi daaih zoux hnyouv mbeng hiuv. Naaiv, ga'daaih zoux hnyouv. Ei jiouv aac, oix bungx zieqc jangv fai mv bungx aah? Bungx jienv maaih yaauc nyei oc, njang nyei oc, mangc gaax ninh dangx haaix ndau nyei. Dih mbuo bungx dangh douz nangv hiuv naaiv hmuangx loh, muoz-doic. Mbenc lungh hmuangx hnaangx nyanc loh, muoz-doic, oc jai. Naaiv, maaih norm jai nangh daaih liuz, zoux daic mingh liuz naaiv. Zorqv jai daic zoux nangh daaih dapv jienv gu'nyuoz oc daaih, oc daaih nyanc naaiv. Muoz-doic, yie mbuo naaiv, yie naaiv hmuangx oc. Yie naaiv gengh hmuangx oc, muoz-doic. Maiv maengh maiv hmuangx aqv, nzunc naaiv. Nzunc naaiv dangh nyei naaiv, bungx jienv. Yie mbuo oc ga'naaiv daaih, oc ga'naaiv daaih nyanc naaiv. Hmuangx daaih lorz mienh muoz-doic nyei naaiv. Baac zuqc nyanc ninh hnaangx daaih maanc bueix nor gorngv. Naaiv. Peux nyei aqv. Norm naaiv daaih norm nyei. Jai lamh zuqc mv zeiz jai, zuqc cuotv nyei cuotv sioux naaiv. Nqemh jorm maaih zanc naaiv zuoqc, naaiv zuoqc laaix zoux jorm. Zoux jorm naaiv muoz-doic naaiv. Naaiv nyanc zungv deix nyanc. Caengh dangx nyei naaiv, bieqc naaiv nyanc nyei. Huaav deix jai naaiv mv bung douz. Ninh gu'nyuoz ciev maaih lorqc. Gu'nyuoz maaih lorqc. Bueix nyanc liuz hnaangx, yie mbuo bueix njormh jai ndorm jiez sin daaih, yie mbuo mingh saa lomc. Nyanc nor se dongh daauh hnoi wuov norm hnoi mingh saa lomc. Nyanc hnaangx ov mienh muoz aac. Nyanc lungh muangx hnaangx ov. Mv hmuangx nyanc diev. Mbu'ndongx fatv kaux. Deix naaiv nyungc. Hnangv naaiv. Mv deix naaiv lungh hmuangx. Lungh hmuangx hnaangx. Yietc laanh hnangv. Ninh norm nzaapv nyei gaax. Ninh nyanc za'ndiev. Dangh nzaaux. Lungh njang mi'aqv. Haaix bung yaac mv hiuv. Gorngv haaix mv haaix. Mangc gaax mbiauz mv duqv. Mv zuqc zuiz yaac daaih maaih nyanc mv deix. Daaih nyanc mbuo. Njiec ndorm heuc doic hnangv lorqc, haaix dauh jiez sin ndaangc heuc doic. Bueix loh mienh muoz-doic. Bieqc naaiv gu'nyuoz yie norm wuov kaeqv biauv daaih bueix naaiv gu'nyuoz naaiv. Naaiv. Bueix njormh loh mienh muoz-doic. Naaiv suangx naaiv, suangx homc jienv. Bueix norm kaeqv coux naaiv, kaeqv biauv naaiv mienh muoz-doic. Bueix njormh namx nyei oc. Bueix njormh loh. Ok, norm gitv buangh mbuo nzengc njiec naaiv. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc caux jienv mbuo njang hnoi gaax mingh haaix ndau saau haaix bung fai. Baengh orn nyei mienh muoz-doic, buangh mbuo dinh norm gitv mbuo baengh orn yietc zungv. Bueix njormh loh.